Si tempu ta voltaba tras. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindu a nha kanal, nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki é novatu, inskreve na kanal, ativa sininhu y vídeo di oji N ta traze nhos un joven diferenti ku abilidadis ki sertamenti ta surprendeu y N ta aproveita pa fla ma es vídeo é ka akonselhaba pa pesoas ku un poku sensibilidadi, prinsipalmenti na denti. Bora pa vídeo, ten fazer un reasons e ya, nhos fika, nhos dexa na komentariu si nhos gosta. Si nomi é Evanilson Gomes e el ten postadu vídeo na Facebook ta faze alguns kuzas ki é ka pa tudu ser umanu, prinsipalmenti kume lata. Bu ka ta kridita? Nton fika nes vídiu i bu ta surprendi. Ta kumesa ku un ki é más lévi di el ta juga bidon pa tras. Lá vamos nós. Ali Yo nhos tudu odja ma Baril prepara. Branku ten se talentu. Ten txeu power ki se envolve la. Kel-la é ka pa tudu algen, né? Si bu fika surprendidu ku isu, odja kel-li gósi. Incrível, incrível, incrível. Damn, dog. Continuando, continuando. Nu sabe li na Cabo Verde é um tradison uh, carrega água ku balde na cabeça. Mas uh, pa Gomes não. Gomes tem que ser diferente. Tem que ser ku dente. Txekal. Kel-la, kel-la é ka pa tudu algen, sertamenti é ka pa tudu algen. Ami, sertu, é ka pa mi. Eu vejo. Dja da pa nota, dja da pa nota ma el ten power na denti, pesoal, dja da pa nota ma el ten power na denti. Evanilson, el ten kanal tanbe na YouTube, pode bai la sigi y suporta, pamodi el gosta disu y el kre pa mundu konxe si si abilidadis, ka simé, ku si denti. Un otu vídiu tanbe ki N gosta bastanti del É undi ke ta abri lata rapidamenti, munti lata pesoal, ka un ka dos, nhos odja. Txeka li. É un atrason pa ses amigus ki ta sta sénpri la ta ta suporta-l i ki ta odja. El gosta tanbê di ten públiku pa odja-l. El ta faze live na Facebook undi el ta faze kes tipu di dizafius li. Inkrível! Ei, si bu ta kurti, dexa like la, kumenta kuzê ki bu atxa di di es jóven. Inkrivel, inkrivel, inkrivel pesoal. Uh, bon, si bu txiga li pa odja-l ta kume lata. Mas antis di mas, uh, bu sabe ma na Cabo Verde nu ten mania di kume uh, leite kondensadu, kel kila, e é tão difikuldadi ki é pa abri leite, leite kondensadu. Tudu ku faka, ves, tudu isu. Mas Evanilson ka ten kel problema la. El ta faze-l ku denti. Odja la. Ka fásil, ka fásil, pamodi kel lata la é mesmu duru, é diferenti di di lata di koka-kola ô ke, mas kel-li dja é trabadju duru. Mas es joven ten denti afiadu, sertamenti un pusibilidadi pa entra na livru di records, Guinness Book. Kuriozidadi ki nes livru sta un omi la ki kustuma kume avion, el leba un anu i tal ke pa kume avion. Nhos ka ta kridita? Nhos piskiza na YouTube o na Google nhos ta odja. Txeka-l. Dja sta? Sta sin. Ê la, tudu abertu. Kel-la é ka pa tudu ser umanu, kel-la ka pa tudu ser umanu, kel-la ka pa tudu ser umanu. Ni sértu nau, xa-m odja. Agora sin nu bai pa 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 vídiu ni ke ta kume lata. É mi ki é badiu branku. Badiu branku. Txeka-l. Tudu kel preparativu, tudu é la. Broda! É la. Será ki ta, será ki ta inguli? Trapoia também me, me gosta de tatuagem e tudo que ela. Gajo radical, gajo radical. Ela é. E ta mastiga lata, e inguli lata. Bon, ta spera ma isu ka ta kauza nun prubléma pa se saúdi, né? Fogo. E aí, ten un kumida la inda na se ladu pa e bafa. Ela ta mastiga ya. Kume kaneka é más diferenti ki kume vridu. Vridu ó ku pui na boka, ó ku pui glas na boka, el ta kebra faxi. Kaneka ó ku tra kaneka padás, é un, el ta fika un xapa. Then you gotta eat it. Fogo. Ami ka pode dizer nhos pensa, gentis. Gajo el é louco, gajo el é louco. Txeka la. Pesoal, kel-la é ka pa faze na kaza. N ta ta aviza nhos désdi gósi. Nhos pode fika sô kuriozu di odja, má ka nhos faze na kaza. I inda ta poi ku arôs, parse-m. Acho ki é arôs ki tene la. Yo, bu é loku, mano, bu é loku dimás. Evanilson Gomes, pesoal. É kre pa mundu konxe se abilidadis. N ka sai si bo ten algun abilidadi, sertamenti bu pode ten. I si bu atxa ma bu abilidadi é diferenti i bu kre partilha ku mundu, envia bu vídiu pa aniltonlevy@gmail.com ki nu ta ben reaji li, ya? Nu sa faze rekorde. Faze rekorde. Mi ki é badiu branku, mi ki ta mê. Ela ta kume lata, pessoal. Broda! Será ki ta kume-l tudu? Não, ma a sério, es sa ta kume, es sa ta mastiga, es sa ta inguli-l. Gaju la é forti, é. Certamente tem pessoas que pode fla ma kel é loucura, disparate e tudo isso, mas pronto. Uh, na alguns lugar di mundu isso é atração e pessoas ta ganha dinheiro com aquela. É uma habilidade, nunca sabe, pessoas. A mim ka ta julga pa negativo, nta simplesmente nta fica espantado txeu vez ku kes kuza li. Agora pessoal, nhos dexa na comentário kuzê ki nhos ata atxa, nhos ata curti ou não? Nhos comenta. Nhos txoma notísia. Xa-m poi más pa frenti, un ta kume altura sério. Ainda sa ta mastiga. E até enguli. É lá. Dja enguli-l. Ah, si te panha ese arroz. Não vou mais para frente, então esse tá comigo. Eu creio esse tá comigo, ele coisa lá sério mesmo. É lá, man. Será que tá com ele tudo? Já é. Bon pessoal, dja nu odja algun abilidadi di Evanilson Gomes. N ta spera ma nhos gosta y si nhos fika surprendidu nhos dexa na komentariu pa N sabe. Nhos partilha ku nhos amigus pa ben konxe es joven ku es abilidadi diferenti y spesial. Y N ta dizeja-l tudu sorti di mundu ki el ta alkansa se objetivu. Si é kel-la ki ta faze-l filís, é pa el kontinua ate el txiga undi ki el krê txiga, ok? Y bo ki ten bu abilidadi y bu krê partilha ku mundu, envia mensajen pa nos ki nu ta divulga-l, ok? Sigi-m na Instagram, aroba aniltonlevy y one love.